Dice 7 a punto home, altitud 0, velocidad en tierra 0, batería 12, 60 voltios, 99%. Dice 7 a punto home, altitud 3, velocidad en tierra 1, batería 12, 0,5 voltios, 97%. 7 modo cambiado a alto. 7 modo cambiado a auto. 7 a 1. 7 modo cambiado a posol. 7 modo cambiado a auto. 7 a 3. 7 a 4. 7 a 5. 7 a 6. 7 a 7. 7 a 8. 3 dice 7 a punto 8, altitud 6, velocidad en tierra 4, batería 12, 0,4 voltios, 92%. 7 a 9. 7 a 10. 7 a 11. 7 a 12. 7 a 13. 7 a 14. 7 a 15. 7 a 16. 7 a 17. 7 a 18. 7 a 19. 7 a 20. 7 a 21. 3 dice 7 a punto 21, altitud 7, velocidad en tierra 3, batería 11,97 voltios, 87%. 7 a 22. 7 a 23. 7 a 24. 7 a 25. 7 a 26. 7 a 27. 7 a 28. 7 a 29. 7 a 30. 7 a 31. 7 a 32. 7 a 33. 7 a 34. 3 dice 7 a punto 34, altitud 6, velocidad en tierra 4, batería 11,84 voltios, 82%. 7 a 35. 7 a 36. 7 a 37. 7 a 38. 7 a 39. 7 a 40. 7 a 41. 7 a 42. 7 a 43. 7 a 44. 7 a 45. 7 a 46. 7 a 47. 7 a 48. 3 dice 7 a punto 48, altitud 6, velocidad en tierra 4, batería 11,77 voltios, 77%. 7 a 49. 7 a 50. 7 a 51. 7 a 52. 7 a 53. 7 a 54. 7 a 55. 7 a 56. 7 a 57. 7 a 58. 7 a 59. 7 a 60. 7 a 61. 7 a 62. 7 a 63. 3 dice 7 a punto 63, altitud 6, velocidad en tierra 3, batería 11,72 voltios, 71%. 7 a 64. 7 a 65. 7 a 66. 7 a 67. 7 a 68. 7 a 69. 7 a 70. 7 a 71. 7 a 72. 7 a 73. 7 a 74. 7 a 75. 7 a 76. 7 a 77. 7 a 78. 7 a 79. 3 dice 7 a punto 79, altitud 6, velocidad en tierra 3, batería 11,62 voltios, 66%. 7 a 80. 7 a 81. 7 a 82. 7 a 83. 7 a 84. 7 a 85. 7 a 86. 7 a 87. 7 a 88. 7 a 89. 7 a 90. 7 a 91. 7 a 92. 7 a 93. 7 a 94. 7 a 95. 7 a 96. 7 a 97. 3 dice 7 a punto 97, altitud 6, velocidad en tierra 3, batería 11,57 voltios, 61%. 7 a 98. 7 a 99. 7 a 100. 7 a 101. 7 a 102. 7 a 103. 7 a 104. 7 a 105. 7 a 106. 7 a 107. 7 a 108. 7 a 109. 7 a 110. 7 a 111. 7 a 112. 7 a 113. 7 a 114. 7 a 115. 7 a 116. 7 a 117. 7 a 118. 7 a 119. 7 a 120. 7 a 121. 7 a 122. 7 a 123. 3 dice 7 a punto 123, altitud 7, velocidad en tierra 1, batería 11,44 voltios, 53%. 7 modo cambiado a posol. 7 modo cambiado a auto. 7 a 1. 7 a 3.
7 a 4. 7 a 5. 7 a 6. 7 a 7. 7 a 8. 7 a 9. 3 dice 7,9, altitud 7, velocidad en tierra 4, batería 11,39 voltios 48%. 7 a 10. 7 a 11. 7 a 12. 7 a 13. 7 a 14. 7 a 15. 7 a 16. 7 a 17. 7 a 18. 7 a 19. 7 a 20. 7 a 21. 7 a 22. 3 dice 7,22, altitud 7, velocidad en tierra 3, batería 11,32 voltios 42%. 7 a 23. 7 a 24. 7 a 25. 7 a 26. 7 a 27. 7 a 28. 7 a 29. 7 a 30. 7 a 31. 7 a 32. 7 a 33. 7 a 34. 7 a 35. 7 a 36. 3 dice 7,36, altitud 6, velocidad en tierra 4, batería 11,22 voltios 37%. 7 a 37. 7 a 38. 7 a 39. 7 a 40. 7 a 41. 7 a 42. 7 a 43. 7 a 44. 7 a 45. 7 a 46. 7 a 47. 7 a 48. 7 a 49. 7 a 50. 3 dice 7,50, altitud 7, velocidad en tierra 4, batería 11,16 voltios 31%. 7 a 51. 7 a 52. 7 a 53. 7 a 54. 7 a 55. 7 a 56. 7 a 57. 7 a 58. 7 a 59. 7 a 60. 7 a 61. 7 a 62. 7 a 63. 7 a 64. 7 a 65. 7 a 66. 3 dice 7,66, altitud 6, velocidad en tierra 3, batería 11,17 voltios 26%. 7 a 67. 7 a 68. 7 a 69. 7 a 70. 7 a 71. 7 a 72. 7 a 73. 7 a 74. 7 a 75. 7 a 76. 7 a 77. 7 a 78. 7 a 79. 7 a 80. 7 a 81. 7 a 82. 3 dice 7,82, altitud 7, velocidad en tierra 3, batería 11,11 voltios 21%. 7 a 83. 7 a 84. 7 a 85. 7 a 86. 7 a 87. 7 a 88. 7 a 89. 7 a 90. 7 a 91. 7 a 92. 7 a 93. 7 a 94. 7 a 95. 7 a 96. 7 a 97. 7 a 98. 7 a 99. 7 a 100. 3 dice 7,100, altitud 6, velocidad en tierra 3, batería 11,08 voltios 15%. 7 a 101. 7 a 102. 7 a 103. 7 a 104. 7 a 105. 7 a 106. 7 a 107. 7 a 108. 7 a 109. 7 a 110. 7 a 111. 7 a 112. 7 a 113. 7 a 114. 7 a 115. 7 a 116. 7 a 117. 7 a 118. 7 a 119. 7 a 120. 7 a 121. 7 a 122. 7 a 123. 3 dice 7,123, altitud 7, velocidad en tierra 1, batería 10,99 voltios 8%. 7 modo cambiado a posol. 7 modo cambiado a auto. 7 a 1. 7 a 3. 7 a 4. 7 a 5. 7 a 6. 7 a 7. 3 dice 7,7, altitud 7, velocidad en tierra 3, batería 11,01 voltios 2%. 7 a 8. 7 a 9. 7 a 10. 7 a 11. 7 a 12. 7 a 13. 7 a 14. 7 a 15. 7 a 16. 7 a 17. 7 a 18. 7 a 19.
3 dice 7A.19, altitud 6, velocidad en tierra 4, batería 10,97 voltios 0%. 7A20, 7A21, 7A22, 7A23, 7A24, 7A25, 7A26, 7A27, 7A28, 7A29, 7A30, 7A31, 7A32, 7A33. 3 dice 7A.33, altitud 7, velocidad en tierra 4, batería 10,91 voltios 0%. 7A34, 7A35, 7A36, 7A37, 7A38, 7A39, 7A40, 7A41, 7A42, 7A43, 7A44, 7A45, 7A46, 7A47. 3 dice 7A.47, altitud 6, velocidad en tierra 4, batería 10,92 voltios 0%. 7A48, 7A49, 7A50, 7A51, 7A52, 7A53, 7A54, 7A55, 7A56, 7A57, 7A58, 7A59, 7A60, 7A61, 7A62. 3 dice 7A.62, altitud 6, velocidad en tierra 4, batería 10,84 voltios 0%. 7A63, 7A64, 7A65, 7A66, 7A67, 7A68, 7A69, 7A70, 7A71, 7A72, 7A73, 7A74, 7A75, 7A76, 7A77, 7A78. 3 dice 7A.78, altitud 6, velocidad en tierra 4, batería 10,83 voltios 0%. 7A79, 7A80, 7A81, 7A82, 7A83, 7A84, 7A85, 7A86, 7A87, 7A88, 7A89, 7A90, 7A91, 7A92, 7A93, 7A94, 7A95. 3 dice 7A.95, altitud 6, velocidad en tierra 3, batería 10,83 voltios 0%. 7A96, 7A97, 7A98, 7A99, 7A100, 7A101, 7A102, 7A103, 7A104, 7A105, 7A106, 7A107, 7A108, 7A109, 7A110, 7A111, 7A112, 7A113, 7A114, 7A115, 7A116, 7A117. 3 dice 7A.117, altitud 6, velocidad en tierra 3, batería 10,85 voltios 0%. 7A118, 7A119, 7A120, 7A121, 7A122, 7A123. 7 modo cambiado a RTL. 3 dice 7A.123, altitud 4, velocidad en tierra 4, batería 10,75 voltios 0%. 17A.com, altitud -1, velocidad en tierra 0, batería 11,23 voltios 0%. Dice 7A.com, altitud 0, velocidad en tierra 0, batería 11,27 voltios 0%.
Dice 7a.com, altitud -1, velocidad en tierra 0, batería